Այսօր, ապրիլ 6, Հայ Հորիզոն ձեզի հետ էր Սուրբ Յակոբ Առաջնորդանիստ Մայր Եկեղեցւոյ մէջ, ուր տեղի ունեցաւ Համազգային հայ կրթական եւ մշակութային միութեան Մոնթրեալի Սանահին մասնաճիւղի կազմակերպած մենաթատրոնը, որ կը կոչուի «Խրիմեան Հայրիկ»։ Հեղինակութեամբ, խաղարկութեամբ եւ բեմադրութեամբ հանրայայտ թատերագիր եւ բեմադրիչ դոկտոր Հրանդ Մարգարեանի։ Ձեռնարկը կը վայելէր հովանաւորութիւնը Տէր Բաբգէն արքեպիսկոպոս Չարեանի։ Մնացէք մեզի հետ, ծանօթանանք Խրիմեան Հայրիկին։ Երբ որ արդէն 14-15 տարեկան էի, ես արդէն սկսած էի շնորհքով գիրքեր կարդալ։ Եւ մեր տունը տանձենի մը կար, տանձի ծառ մը կար, այն տանձի ծառին վրայ ես ասանկ պզտիկ տնակ մը շինեցի ինձ համար, եւ իմ գիրքերս կ'առնէի, հոն կը տանէի, կը նստէի, կը կարդայի եւ կը սորվէի, այդպէս կը սերտէի իմ տեսագրականութիւնը։ Բայց եւ այնպէս, միեւնոյն ժամանակ ընկերներուս հետ, որպէսզի կարողանայինք, եւ ասիկա շատ կարեւոր կէտ էր կեանքիս մէջ, որպէսզի կարողանաս ժողովուրդդ հասկնալ, դուն ժողովուրդին պիտի երթաս։ Ժողովուրդը քեզի չի գար, եթէ դուն իրեն չերթաս։ Եւ ատոր համար ես ընկերներուս հետ, ուրեմն, շրջագայէի Վասպուրականի բոլոր գիւղերը, ալ Աղթամար, ալ ան կողմէն մինչեւ գիւղերը, Լեզք, Լեզքէն ան կողմ մինչեւ տարբեր-տարբեր գիւղեր, եւ այդպէս ժողովուրդին հետ աւելի մտերմութիւն կը ստեղծէի, կը ճանչնայի ժողովուրդը։ Օր մըն ալ որոշեցինք ընկերներով միասին երթալ մինչեւ Երեւան, եւ ինչպէս պիտի երթանք Երեւան կամ Էջմիածին, այդ պարագային այն ուխտի կարաւաններ կային, ուխտի կարաւաններու մէջ որպէս ծառաներ մասնակցեցանք, գացինք մինչեւ Էջմիածին եւ Էջմիածնէն վերադարձանք։ Այս բոլորին մէջ, երբ որ արդէն 20-ներու մէջ էի, 20-26 տարեկան էի, մայրս, իմ հոգելոյս մայրս, կը նկատէր, որ ես այլեւս գիրքի մարդ եմ, գիրքերու աւելի զբաղուած եմ գիրքերով։ Եւ ուրեմն օրը 26 տարեկանիս եկայ տուն, տեսայ մայրս նստած է այսպէս գլխիկոր, լաչակը գլխուն, եւ այսպէս տխուր, տխուր նստած է։ Վանեցի բարբառով խօսի, որ քիչ մը աւելի անուշ թուի այդտեղ։ Ըսի՝ մայրը, ի՞նչ կայ։ Ապա հիւանդ է։ Հիւանդ։ Եթէ հիւանդ ես, երթանք բժիշկի, բժիշկի մօտ երթանք։ Չէ, պապա ջան, իմ հիւանդութիւն բժիշկով չի լուծի։ Ի՞նչ տեսակ հիւանդութիւն է, մայրը ջան, որ բժիշկով չի լուծի։ Բա, իմ հիւանդութիւնը մուրազի հիւանդութիւն է։ Մուրազի հիւանդութիւն ես լսած չէի։ Բայց ի՞նչ է մուրազի հիւանդութիւն։ Ապա, երբ որ երթամ տիրոջս քով, տիրոջս ի՞նչ ըսեմ, երբ որ հայրիկիդ այնտեղ ես տեսնեմ, հօրդ ի՞նչ ըսեմ։ Մայրը, ի՞նչ պիտի ասես, ինչու Տէրը քեզի հարցում հարցուցե՞ր է, որ պատասխան պիտի տաս։ Չէ, ապա ես երթամ ի՞նչ պատասխան, ի՞նչ է, բայց, ապա երթամ ի՞նչ ասեմ, ըսեմ, առանց թոռ գրկելու եկայ։ Առանց թոռ։ Է, մայրը, իմ աղբեր Մսրխան տղազաւակ ունի, Խորենը, ապա ես ի՞նչ տեսակ հայ մայր եմ, որ 12 թոռ չգրկէ։ 12 թոռ, որ չըլլան, որ վրան վազեն, խաղան տան մէջ, ասի, այդ տունը չէ, գոնէ 12 թոռ մը պէտք է ունենան։ Հասկցայ մօրս միտքը ինչ է, ըսի, այն ատեն մենք մեր մայրերուն մտիկ կ'ընէինք։ Ըսի, մայրը, ինչ որ կ'ուզես, արա։ Եւ ուրեմն հաջորդ օրը երկուշաբթի էր, տեսնեմ մայրս հագուած, շփուած, իր զատկուած շորերը հագած, ամենէն ընտիր շորերը, զամբիւղն ալ բռնած, միրգերով լեցուն, ալ պտուղ եւ այլն, եւ այլն, ամէն ինչ մէջ լեցուն դուրս կ'ելլէ։ Մայրը, այսօր կիրակի չէ, Զատիկ չէ, ո՞ւր կ'երթաս։ Պապա ջան, կ'երթամ աղջիկտես։ Մեզի հետ է այժմ Խրիմեան Հայրիկը ինք, դոկտոր Հրանդ Մարգարեանը, բարեւ։ Բարեւ, բարեւ։ Դոկտոր Մարգարեան, պէտք է ըսել, որ այսպիսի բան մը հոս Մոնթրեալի գաղութին մէջ մենք չէինք վկայած, իսկապէս շատ մեծ ոգեւորութիւն կար ամբողջ եկեղեցիի մէջ, զգալի էր այդ մէկը։ Նախ կ'ուզենք մեր հարցումը ձեզի ուղղել, որ ինչու ընտրեցիք Խրիմեան Հայրիկին քարակտերը, որպէսզի այս մենաթատրոնը պատրաստէք։ Խրիմեան Հայրիկ, այսինքն, մեր պատմութեան մէջ առանկ եզակի, բառին իսկական եւ մեծատառ ըսելով, եզակի անհատականութիւն մըն է։ Իր կատարած աշխատանքները այնքան հսկայ էին, որ ես անկեղծօրէն որեւէ մէկը չեմ տեսած մեր պատմութեան մէջ, որ այսպիսի մարդ մը ըլլայ եւ այդքան աշխատանք տանի առանց պետականութիւն ունենալու, առանց ուժ ունենալու, առանց, միայն իր հաւատքը, իր ժողովուրդին կառչիլը, այսպիսի անհատականութիւնը մեծ, շատ հսկայ անհատականութիւն մըն է մեր պատմութեան մէջ, եւ մանաւանդ որ այժմէական են իր մտքերը, շատ այժմէական են։ Իր ժամանակէն առաջ մարդ եղած է ամէն ձեւով, ըլլայ կիներու նկատմամբ, ըլլայ ազգային հարցերու նկատմամբ, ըլլայ ընտանիքի նկատմամբ, պետութիւններու նկատմամբ, քաջարի քաջ, քաջ, առանց վախնալու։ Իր կեանքը կարծես թէ նուէր տրուած էր, որ ազգին նուիրէ։ Եւ ատոր համար, ինծի համար հսկայ, հսկայ տիպար մըն է եւ խորհեցայ, որ այս իր մահուան հարիւրամեակին, մօտ 1907-ին մահացաւ ինքը, ուրեմն 2017-էն սկսայ ասիկա, եւ ուրեմն այդ ատոր առիթով մտածեցի, որ լաւագոյն տիպարն է, որ կրնամ ներկայացնել հանրութեան։ Կօշկակարութիւն ըրի այնտեղ, բայց նկատեցի, որ այդտեղ գաւառէն եկող երիտասարդները բոլորն ալ ոչ հայոց պատմութիւն գիտեն, ոչ գրականութիւն գիտեն, բան մը չեն գիտեր, որոնց երեխաներուն, տղաց, երիտասարդներուն։ Ուրեմն կանչեցի կէսօրուայ ժամերուն, իրենց ըսի՝ «Եկէք ձեզի հայերէն սորվեցնեմ, եկէք ձեզի պատմութիւն պատմեմ»։ Եւ այդպէս ամէն կէսօրին դասընթացներով կը տանէի այս 14, 15, 20 տարեկան երեխաներուն, եւ ասոնք սկսան ուրեմն այնքան կապուիլ ինծի, որ օր մըն ալ գացին վարպետին, ըսին. «Վարպետ, էս մարդ կօշկակար չի, էս մարդ վարժապետ է»։ Ուրեմն կօշկակարը դարձաւ վարժապետ։ Այդ օրը Պոլսոյ աւագանին, Օտեանն էր, Աւետեանն էր, երբ որ լսեցին, որ Հայաստանէն, ինծի Հայաստանէն կ'ըսէին, Հայաստանէն վարժապետ մը եկած է եւ աղջկանց դպրոց մը բացին, որպէսզի ես այնտեղ հայերէն դասաւանդեմ։ Եւ նկատեցին, որ Պոլսոյ մէջ այդ աղջիկները բան մը չէին գիտեր հայոց պատմութենէն, ոչինչ, ուրեմն այն ատեն առաջին գիրքս գրեցի, Հրաւիրակ Արարատեան։ Եւ հսկայ աշխատանք մըն է, որ տարած էք, այսինքն յայտնի էր իր կեանքի բոլոր հանգրուանները ներկայացուցիք։ Այդ աշխատանքը ինչպէս ըրիք, research-ը, ըսենք, փնտռտուքը ինչպէս ըրիք եւ ինչպէս էր իր մորթին մէջ մտնելը ձեզի համար։ Մեծ հարցումներ են երկուքը։ Առաջին, այս, ուրեմն առաջին ներկայացումը Խրիմեանի մասին, որ ներկայացուցած եմ, 1987-ին եղած է։ Այն ատեն ուղղակի թատրոն գրեցի, թատերախաղ գրեցի, 2 ժամ տեւող թատերախաղ մըն էր, որ 35 տիպարներով, character-ներով։ Ատիկա որ ներկայացուցինք Նիու Եորք, ներկայացուցած եմ, եւ Ֆիլադելֆիա, կարծեմ Ֆիլադելֆիա էր։ Ուրեմն ատիկա տեսակ մը իր արդէն այն ատեն մտած էի character-ին մէջ, ուրեմն ես խաղցայ նորէն Խրիմեան։ Երկրորդ ֆիլմ պատրաստեցի, 18 վայրկեան տեւող ֆիլմը պատրաստեցի Խրիմեանի կեանքի մասին, documentary, եւ ատ ալ ներկայացուեցաւ ազգային առաջնորդարանի կողմէ Նիու Եորք ներկայացուեցաւ։ Հիմա երբ որ հարիւրամեակը եկանք, մօտեցանք հարիւրամեակին, խորհեցայ, որ աւելի դիւրին է տիպարը տեղէ տեղ տանիլ, քան թէ 30-40 հոգի հաւաքել եւ տանիլ։ Ատոր համար խորհեցայ, որ թերեւս ասիկա լաւագոյն մենակատարութեան ձեւով, լաւագոյնը որ կարելի է տանիլ, եւ դեռ աւելի կրնայ զարգանալ, այսինքն կրնայ փոխուիլ, կրնայ եւ այլն եւ այլն, բայց այդ էին պայմանները, որ ուզեցի, research-ը մեծ research է, շատ, մինչեւ այսօր, հիմա կը կարդամ իր մասին, այսինքն չեմ դադրիր, ինչ որ լոյս տեսնէ, ինչ որ մանաւանդ հիմա Հայաստանէն վերջերս օրինակի համար գիրք մը լոյս տեսաւ, Խրիմեանի նամակները, 800-900 էջնոց գիրք մըն է, որ այդ նամակներուն մէջէն այնքան կը տեսնես, այնքան բաներ կը սորվիս Խրիմեանի մասին, իր կեցուածքին, իր արտայայտութիւններուն եւ իր հիումըրին, բացառիկ հիումըրի տէր մէկը եղած է նաեւ։ Ատոր համար ուրեմն անվերջանալի նոր բաներ կը կարդամ, նոր բաներ կը լսեմ, նոր բաներ կը սորվիմ։ Այնպէս որ research-ը շատ մեծ research է։ Գաւառէն եկած երիտասարդները բոլորը եկեղեցւոյ ետեւը կեցած էին։ Այն ատեն ես նայեցայ մեր աւագանիին, նայեցայ Պալեանին, ըսի. «Պարոն Պալեան, դուք որ Օսմանեան կայսրութեան կառոյցները կ'ընէք, եկէք քեզի տանիմ Վան, քեզի տանիմ Անի, այն աւերակները նորոգէ»։ Պարոն Տատեանը հոն նստեց, դու, պարոն Տատեան, դուն վարդապետ ես, տուր այդ վարդերէն մաս մը ինծի, որ տանիմ Հայաստանին, խեղճ ժողովուրդը կարողանայ ինքզինքը պաշտպանել։ Ասեմ, ժողովուրդի մէջ սկսաւ վլվլուկ մը։ Գաւառի ժողովուրդը սկսաւ այո, այո, այո պոռալ, պոլսահայերը սկսան, նո, լռել, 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 շերունք է ինձ լռեցել։ Ըսի, ժողովուրդ, ես կը լսեմ ձեր սսերը, կը լսեմ ձեր լռելները։ Ես կը լսեմ, բայց ատոնք ես չեմ ասացել։ Ես ձեզ հեքիաթ մը պիտի պատմեմ։ Հեքիաթը սա է, պարսիկ շահ մը, ուղդ մը կ'ունենայ, այդ ուղդը կ'երթայ պազարին մէջ, ինչ որ ուզէ կ'ուտէ։ Եւ ժողովուրդը այնտեղ այդ վաճառականները շշ, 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 քշ, քշ, քշ ըսելով կը փորձեն այդ ուղդը բռնել։ Ես այդ ուղդն եմ։ Պարսից շահը ուրեմն հրովարտակ մը կը դնէ ուղդի վիզին, ըսելով որ ուր որ երթայ, ինչ որ ուզէ, ատիկա պիտի ուտէ։ Ըսի, ժողովուրդ, ես այդ ուղդն եմ, ինչ որ ուզեմ պիտի ըսեմ։ Ես չեմ եկած այստեղ զուարճանալու, ես եկած եմ այստեղ հուր արկանելու։ Հուր արկանելու։ Ես այն հովիւն եմ, որ պիտի ձեր դատը պաշտպանեմ։ Ապա Խրիմեան յեղափոխական է։ Յեղափոխական։ Լուրը հասաւ ոստիկանութեան։ Եւ ոստիկանները ուրեմն սկսան ետեւէս քալել, ուր որ կ'երթայի, ստիպէին կը տեսնէին, թէ պիտի ելլայ, թէ ոչ։ Իսկ ընդհանուր առմամբ, երբ որ կը շրջիք այս թատերախաղին հետ, ինչպէ՞ս կ'ըլլայ ընկալումը տարբեր քաղաքներու կամ երկիրներու մէջ։ Հիմա ու հիմա, մինչեւ զեւ այսի 15-րդ, 17-րդն է կարծեմ, բարեբախտաբար, բախտիս բերումով կամ ինչի բերումով, միշտ ալ յոտնկայս ծափահարութիւնով աւարտած է խաղը։ Ժողովուրդը շատ, եւ լռութիւնը, որ դուք ականատես եղաք այստեղ, այսինքն կառչած են ամէն մէկ բառին, ամէն մէկ պահին, այդ կառչիլը ինքնին արդէն նպաստ է, երբ որ լռութեամբ կ'ունկնդրեն ձեւով, եթէ կարելի է, ատիկա արդէն հոգեպարար երեւոյթ է որեւէ դերասանի, հիմա այս պարագային ես գրած եմ, թատերագիրն եմ, բեմադրիչն եմ եւ դերասանն եմ, ուրեմն եռեակ ձեւով ուրախ եմ, որ այդ ընկալումը կ'ըլլայ։ Եւ ժողովուրդը սիրեց, կ'ենթադրեմ։ Այո, անկասկած սիրեց եւ հետեւեցաւ մօտէն։ Ինչ լաւ էր, որ երիտասարդներ ալ ներառեցիք թատերախաղի մէջ եւ աշակերտներ։ Ուրեմն մենք միայն ձեզի կրնանք ըսել՝ ձեր վարձքը կատար, կը յուսանք, որ ամէն տեղ կը շրջիք այս թատերախաղով եւ կը գտնէ նոյնքան յաջողութիւն, ինչ որ ունեցաւ Մոնթրեալի մէջ։ Վարձքերնիդ կատար։ Համար, այս աշխատանքիդ համար շնորհակալ եմ, վստահ եմ, անոնք, որոնք չկրցան տեսնել, գոնէ ապագային յուսամ օր մը, եթէ առիթ ներկայանայ, որ գան եւ տեսնեն եւ ուրախանան եւ սորվին եւ խրախուսուին եւ լսեն այս մեծ մարդուն կեանքի պատգամը։ Շնորհակալութիւն։ Շնորհակալութիւն։ Ինձ ըսեցէք, զաւակներս, դուք ազգի մը զաւակներն էք։ Մեր ամբողջ պատմութիւնը, հայոց պատմութիւնը կերտուած է հողի մը վրայ։ Հազարաւոր մեր թուականներով այդ պատմութիւնը մենք կերտած ենք մեր հողին վրայ։ Ատիկա մեր հայրենիքն է։ Մեր ի՞նչն է։ Ապրիք, ապրիք, հայրենիքն է։ Ձեզի ուրիշ գանձ մըն ալ պիտի տամ։ Այդ գանձը մեր կրօնն է։ Դուք բոլորդ քրիստոնեայ էք։ Եւ ուրեմն քրիստոնէութիւնը մեր կրօնն է ատիկա, որ 300 թուականէն ի վեր մենք կը պաշտենք։ Ատիկա մեր հաւատքն է, մեր հաւատքը զօրութիւն, մեր ի՞նչն է, հաւատքը։ Եւ երրորդ գանձը, որ ձեզի կ'ուզեմ տալ, զաւակներս, այն որ դուք երգել պարել կը սիրէք, չէ՞։ Այո, ատիկա մեր մշակոյթն է։ Մշակոյթը ազգի մը ողկահարն է։ Առանց մշակոյթի ազգ գոյութիւն չունի։ Ձեզի կու տամ հայրենիք, հաւատք եւ մշակոյթ։ Կրկնեցէք նայիմ՝ հայրենիք, հաւատք եւ մշակոյթ։ Եւ չորրորդ կէտ մըն ալ պիտի տամ ձեզի, զաւակներս, որ սրբութիւն է մեզի համար։ Այդ սրբութիւնը հայ ընտանիքն է։ Առանց հայ ընտանիքի մենք չենք կրնար, բալիկներ, զաւակներ, մենք չենք կրնար ազգ յարատեւել եւ շարունակել։ Այնտեղ է, որ դուք պիտի մեծնաք, պիտի պսակուիք, զաւակներ ունենաք եւ այդ բոլոր գանձերը պիտի այդ ձեւով դուք տաք ձեր ժողովուրդին։ Հոն, ուր հայ ժողովուրդը կայ, հոն, ուր ընտրութիւն կայ, այսօր ես բացարձակ լիազօրութիւն կու տամ հայ կնոջ, որպէսզի մասնակցի իր ազատ կամքով, իր քուէով մեր ազգային բոլոր ժողովներուն։ Ատիկա մէկ։ Եւ վերջին կտակս, վերջին, հետեւեալն է։ Այսօր սեպտեմբեր 20, 1907 թուական։ Այսօր Ամերիկայի Միացեալ Նահանգներու մէջ Էջմիածնական թեմ կը հաստատեմ, որպէսզի մեր տարագիր ժողովուրդի զաւակները, ուր որ ալ գտնուին, կապուած ըլլան մայր հողին, կապուած ըլլան Սուրբ Էջմիածնին։ Ես յոգնած ծնած եմ արդէն, եւ օրերս հաշուած եմ, այնպէս որ շատ յոգնած եմ։ Արի Աստուած, հարցն մերոց, որ ապաւէն ես մեռելոց, տուր օրհնութիւն ծառայից քոց, լեր օգնական ազգիս հայոց։ Հայ Հորիզոն ձեզի հետ է այսօր, ուրեմն Երեւան Impact Hub-ի յարկի վրայ, եւ մեզի հետ է Impact Hub-ի program manager-ը Անի Պապումեան։ Բարեւ։ Բարեւ։ Անի, ընդհանրապէս հոս ինչո՞ւ կու գան, ի՞նչ ընելու կու գան։ Ուրեմն, այստեղ Impact Hub Երեւանը, այդպես որ ասեցիք, հիմնականում գալիս են մարդիկ երեք պատճառով։ Մեկը, որ ունենք space, այդպես որ տեսնում եք, մարդիկ գալիս են այստեղ աշխատելու, բայց ավելի կարևոր ոչ միայն space-ի համար, այլ գալիս են community-ի համար։ Այսինքն, մենք ստեղծել ենք մի հատ համայնք, 270 անդամ ունենք արդեն, 270-ից ավել, որոնք որ բոլոր սեկտորներից են, բոլոր, չգիտեմ, agriculture, design, գինեգործության, բոլոր ինչ որ մտածեք, մենք ինչ որ անդամ ունենք, եւ մարդիկ գալիս են այստեղ շփվելու եւ միասին ոնց որ փոխանակելու idea-ներ, շփվելու, հարաբերվելու, նոր project ստեղծելու։ So, դա ոնց որ մեր հիմնական պատճառը, որ մարդիկ միանում են մեզ։ Այսինքն, եթէ մէկը Հայաստան կու գայ եւ կ'ուզէ գործ մը սկսիլ, դուք ունիք մասնագէտներ, որոնց կրնան դիմել։ Այո, այո, այսինքն նաեւ շատ ենք ուզում, որ լինենք ոնց որ կամուրջը, եթե ինչ որ մեկը Հայաստան է գալիս եւ ուզում է Հայաստանում ինչ որ բան սկսի, որեւէ ոլորտում կարողանանք օգտակար լինենք, օգնենք, քանի որ բավականին մեծ network ունենք, կարող ենք իրենց ուղղորդել, այսինքն հիմա արդեն լինում է, գալիս են մեզ, ասում են, որ, չգիտեմ, ուզում ենք ծանոթանանք ստարտափերի հետ, որ էս ինչ ուղղությամբ են աշխատում։ Մենք հավաքում ենք, ասում ենք, դնում ենք, կապում ենք իրար, այսինքն մեր գործը ավելի շուտ այդ connect անելն է։ Եւ այդպեսով իրենք ոնց որ կարողանում են անմիջապես շփվեն այն մարդկանց հետ, որ արդեն այստեղ ինչ որ բան են անում, ինչ որ project ունեն, ինչ որ business ունեն, ինչ որ social enterprise-ի վրա են աշխատում։ Եւ այս սերվիսը դուք ձրիօրէն կը տրամադրէք, թէ ոչ վճարովի է։ Չէ, վճարովի է։ Ուրեմն Impact Hub-երը, մի հատ սենց step back բացատրեմ ինչ են Impact Hub-երը, որովհետեւ ինքը international կազմակերպություն է։ Աշխարհում կան 100-ից ավել Impact Hub-եր բոլոր տեղերում, տարբեր քաղաքներում, եւ ընդհանուր 17,000 plus բան, անդամներ կան։ Ինքը իր ոնց որ ֆոկուսը social innovation եւ social enterprise-ն է։ Այսինքն, շատ կարեւոր է sustainability-ն։ Եթե ամեն ինչը անվճար տրամադրենք եւ չկարողանանք մեր ծախսերը փակենք, արդեն ինչ որտեղ հետո պիտի, այո։ So, մեր մոդելը այնպես է, որ մենք membership ենք վերցնում, այսինքն մարդիկ, որ գալիս են, membership են վճարում եւ ունենք տարբեր ձևի, ինչպես որ հարմար է։ Մարդ կա, որ ընդամենը, չգիտեմ, ամիսը մի քանի ժամ է ուզում, որ գա այստեղ, առանձին է membership ունենք, մարդ կա, որ միշտ այստեղից աշխատում, առանձին ունենք micro office-ներ, որ մարդկանց որ office է պետք, ոչ թե որ ազատ դրսում, որ open space է նստան, այլ office է պետք։ So, ամեն մարդու համար տարբեր offer ունենք, որ իրանք կարող են վերցնել, բայց այդ membership-ով մենք մեր ծախսերն ենք փակում, որովհետեւ մենք էլ տարածք ենք վարձում եւ ծախսեր ունենք, so այդ ձև է մեր մոտեցումը։ Մեզի կրնաս միայն քանի մը օրինակ տալ յաջողակ գործարարներու, որ այս Impact Hub-ի միջոց եղած է իրենց։ Հա, շատ, ուրեմն, լավ հարց եք հարցնում։ Արդեն մենք մոտ 3 տարի է, որ բացվել ենք։ Եւ բաւականին, այսինքն, նախ որ լիքը member-ներ են միացել մեզ, եւ հետաքրքիր project-ներ ա, հետաքրքիր success story ունենք, որ միացել են, միասին մի հատ project են արել։ Օրինակ, ունենք One Armenia, որ crowdfunding-ով են իրանք զբաղվում, One Armenia կազմակերպությունը շատ հետաքրքիր պրոյեկտներ crowdfund են անում։ Ունենք Ծովակը, որ ինքը architect էր, եւ ունենք Semina Consulting-ը, որ գինեգործությամբ են իրանք զբաղվում։ So իրենք միացան իրար, ասենք, Impact Hub-ի շնորհիվ միացան եւ նոր project արեցին, որպեսզի որ հենց եթե գնաք մարզերը եւ Արենիում գիւղացիներին, որ ովքեր որ խաղողն են աճացնում, իրանց մօտ shelter են արել, որ wine tasting, այսինքն, եթե գնում ես, կարող ես գնաս իրա մօտ, գինին փորձես, հենց գիւղացու տանը, so այդ ծրագիրը արեցին։ Երկրորդ մի հատ ուրիշ հետ հաջողակ էլի Halo Trust-ը, որ Ղարաբաղում demining-ով ա զբաղվում, իրենք էլի նորից էստեղ ծանօթացան One Armenia-ի հետ, մեծ crowdfunding արեցին, շատ հաջող ստացվեց, որպեսզի որ կարողանան շարունակեն եւ ահագին աշխատանք են հիմա տանում։ Այդպես բաւականին հետաքրքիր ծրագրեր ունենք, իսկ ոչ միայն Impact Hub-ում, այլ ունենք fellow-ներ, fellowship ծրագրեր, որ միանում են մեզ եւ այստեղ իրենց ծրագիրը, պրոյեկտը զարգացնում են։ Դա ոնց որ առանձին ուղղությամբ, որ մենք իրենց նաեւ մենթորներ ենք տրամադրում, փորձում ենք իրենց ավելի շատ support անենք, եւ հետաքրքիր ծրագիր ունենք, օրինակ, այս պահին Nimba անունով, իրենք աշխատում են կաթուած ունեցող երեխաների ծնողների հետ, որ Made in Armenia սավաններ են արտադրում շատ լաւ որակով, այսինքն իրենց ֆոկուսը, որ շատ լաւ որակի սավաններ են իրենք, ոչ միայն որ, այսինքն, որ target որ ովքեր են անում, բայց այլ որ ինքը լաւ որակ, այսինքն, առաջինը էդ են իրանք բան անում, բայց նաեւ աշխատում են այդ ծնողների հետ, so շատ, շատ հետաքրքիր ծրագրեր են եւ սա մի քանիսն ա, 50-ից ավելի այդպես հետաքրքիր ծրագրեր ունենք։ Շատ շնորհակալ ենք, Անի, այս բոլոր բացատրություններուն համար։ Ուրեմն Երևան Impact Hub-ը Երևանի ճիշտ կեդրոնն է, հրապարակէն շատ մօտ, AGBU շէնքին մէջ հինգերորդ հարկն է։ Ուրեմն բոլոր անոնք, որոնք կ'ուզեն Հայաստան գալ եւ ծրագիր մշակել, ահաւասիկ ձեզի լաւագոյն տեղը, որ կրնայ ամէն տեսակ, ասենք, ծրագիրներու օգնել, ուղղորդել, շատ հրաշալի մէկ կազմակերպութիւն մըն է, կը շնորհաւորենք եւ ձեզի յաջողութիւն կը մաղթենք։ Շատ շնորհակալ եմ եւ այո, շատ ուրախ կլինենք, եթե գալիս եք Հայաստան, խնդրեմ, համեցեք մեր մօտ, շատ ուրախությամբ կընդունենք եւ ինչ որ հարցեր ունենաք, փորձում ենք այդ վստահելի կենտրոնը դառնանք, որ նաեւ սփիւռքահայությունը կարողանա գայ եւ հանգիստ գտնի այն ինչ որ պէտք ունի։ Մենք Երևան Impact Hub-ի մէջ հանդիպեցանք Րաֆֆի Էլիոթին, որ Քանադայէն եօթը տարիներ առաջ փոխադրուած է Հայաստան։ Բարեւ, Րաֆֆի։ Բարեւ, ինչպե՞ս եք։ Շատ լաւ, Րաֆֆի, հոս Impact Hub-ի մէջ ի՞նչ կ'ընէք, ինչպէ՞ս կ'օգտագործէք այս հարկը։ Ուրեմն ես, քանի որ իմ գաղափարը եւ նպատակս Հայաստանի բժշկական տուրիզմի ոլորտը զարգացնելն է, ըսին որ դե բժշկական ոլորտի մէջ ոչ մի ընկերութիւն չունիք, ուրեմն ընդունեցին ինձ արդէն երեք տարի առաջ երեւի, նոր բացումէն հետո։ Ես մեկ հատ սեղան ունիմ հոս, ուր որ շատ յարմար է, քանի որ ուրիշ աշխատող չունեմ այլեւս, իրենք ընկերութիւնի հետ գացին, միայն տեղ պէտք է ինձի, որ գործերս ընեմ, որ ընկերութիւնս ղեկավարեմ, ինչքան որ երբ որ յաճախորդները դուրսէն կու գան, որ ես կը տանիմ տարբեր հիւանդանոցներին, հիւրանոցներին եւ այլն։ Եւ ինձի համար շատ կարեւոր է, որովհետեւ միշտ առիթ կու տայ նոր մարդկանց հետ հանդիպիլ, միշտ ամէն օր գրեթէ նոր մարդիկ կու գան, որ տարբեր աշխարհի չորս կողմերէն, շատ, հետո հոստեղի տարբեր ընկերութիւնների հետ ծանօթանալու առիթ եղաւ, cooperation-ի հարցեր եւ այլն։ Շատ շնորհակալ ենք, Րաֆֆի, քեզի յաջողութիւն կը մաղթենք։ Շնորհակալ եմ։ Վերջերս Մոնթրեալ այցելեց Հայաստանէն Դիլիջան UWC, United World College-ի տնօրէն, ուրեմն Գաբրիէլ Աբադ Ֆերնանդեզը, որ մեզի հետ է այսօր Մոնթրեալի մէջ։ Մենք չուզեցինք այս առիթը փախցնել, որպէսզի յաւելեալ տեղեկութիւնները ստանանք այս քոլեժի մասին։ Hello, Mr. Fernandez, welcome to Montreal. Բարեւ։ Բարեւ։ So, first of all, we'd like to know what's the purpose of your trip to Montreal? I was in Canada attending a UWC governance meeting, and since I was here, I wanted to connect with the Armenian community in Montreal because we're looking at launching a diaspora program to attract Armenian diaspora to come and study at UWC Dilijan. The UWC in Singapore is a very different beast, with 5,500 students on two campuses in the middle of a city-state. It's a concrete jungle. Dilijan is just a 2-year school with 217 students, all of them residential. So very different schools, but with the same core, the same beating heart, which is our appreciation for diversity. We go out of our way to attract diverse students in terms of passports, in terms of nationality, culture, even socioeconomic background. We want people from all walks of life, from across different areas of conflict. For example, we have Turkish students and we have Armenian students. We have Israelis and we have Palestinians, and they live and they learn together. And that's the whole mission. That's the whole point of UWC. So when this school was created, that was the whole mission, as you said. And is it serving its purpose? I think so, because it's breaking barriers. It's challenging the mental viewpoints, the preconceptions that we have. So the Israeli student that comes thinking of the Palestinian as the enemy discovers that actually it's a human being, and we have the same loves and likes, and we may hate the different things, but we're actually far more similar than what we've been told. The UWC educational model is based on the idea that we need to realize a shared humanity. And once you do that, how you approach everything else in life is completely different. It's a lot more difficult to hate, it's a lot more difficult to follow ideology blindly, because you realize that we need to put human people, human beings first. Do you have any examples of incidents that happened in UWC? Well, I can talk about a student, a Japanese student who's a duduk player and who's a fluent Armenian speaker and has decided not to go to university next year, but to stay in Armenia. So this student has developed this fantastic connection and this understanding of Armenian culture, language, identity. And that's just an example of how you can discover something completely different. If this student had stayed in Japan, he would have followed a very different life. And now suddenly he's exploring a new identity, a new culture. He's a very talented musician, but you wouldn't expect him to be playing duduk. And you're also going through that experience because your family, your entire family now lives in Armenia, in Dilijan area. How do you describe that experience of living in Armenia? So my wife is Welsh, I'm Spanish, and my kids always live in Singapore. We wanted them to have the experience of living in a different culture, a different language, of realizing that people do things differently. And we're loving it because we're finding a deep connection between Armenia and the Mediterranean culture that's home for me in Spain. So you appreciate family, you appreciate friendships. When you go for a meal, you enjoy the meal. You celebrate culture, you celebrate music. So in a sense, it's almost a return to basics, and we're really enjoying that. Plus the access to nature. One of my favorite moments of the day is when I leave home at 6:30 in the morning and I can see stars. I've lived in cities so long that I forgot how beautiful it is to look at the stars in the sky. And the students who graduate from UWC, how valuable is their diploma when they want to continue their education in universities across the world? So the UWC Dilijan follows the IB, the International Baccalaureate Diploma, which is a secondary certification that is designed specifically to be used wherever you go. So there's over 140 countries that recognize the diploma as a university entrance straight away. So that means that our students can apply pretty much anywhere in the world. We send students to North America, to Europe, to Asia, some stay in Armenia, because it's almost the gold standard when it comes to university entrance. And you help them choose which university they can go to according to their specialties? So we have a full-time employee who's just dedicated to counseling students. So I may come with the idea that I'm going to study marine biology here. Actually, do you know that the best marine biology course in the world is in Queensland? That's the kind of thing that you don't know. So it's part of the counseling program. It's also about making sure that students have a portfolio of applications. We support applications worldwide. That doesn't mean that you should be applying to 100 universities. You don't spend a year writing essays. You make sure that you apply to those places that are really relevant to you and your passions and your interests. So that's something that we certainly do, to the point that we actually have many universities, over 80 universities come to visit our campus. Why do they come to Armenia? Because they know that we have a very special set of students. Diverse, talented, passionate, and they want to cherry pick them. They want to check them. Come and study with me before they are tempted by other universities. And I think that's a testament to the value of the UWC education, that people come trying to get our students before they get to go elsewhere. And how much does it cost for somebody to attend the school? So full inclusive fees are $37,000 US. That includes the accommodation, that includes all meals, medical insurance, exam fees, so it's all in. That's a year, 37,000 a year. And what happens for the locals? For example, the Armenian people who want to send their kids also to the Dilijan school. So we have 10 places every year that are dedicated to Armenians. So the UWC National Committee of Armenia selects students across Armenia, and we take 10 Armenians every year so they can be part of our community. And do they also have to pay the same amount? So the way the admissions works is that we select the students on merit. We don't look at your background. You've got the skills, you've got the passion, you've got the drive we want. And then we look at what your financial situation is. So the baseline is whatever your family is spending on your education, we expect you to contribute that. If you can pay more, you pay more, because then the money that we spend, we can give somebody else a scholarship. If you cannot afford, we cover the full thing. So it's a non-profit, we're totally dependent on the funds we raise. And that's why we're promoting come to UWC Dilijan, because it's not for-profit school, it's not about improving our baseline. It's about bringing the right students who will help us transform the world. And the students who graduate from UWC, do they keep in touch afterwards? They do. Sometimes we have to ask them to leave because they keep coming back. So every summer, for example, we rent a house in Dilijan, so students come back and spend the summer working as volunteers or as interns. We have very active networks of students. Many of them do come back to perform different roles. We have interns working in our communications office. We've got people who come back and work in the summer camps. So we have a very strong community, even though it's a very small group. They're passionate and they have strong links, and we want to enhance those links. We want them to feel part of the community. The fact that they graduated doesn't mean that they're no longer part of the UWC Dilijan family. And my last question will be, of all the countries in the world, why did UWC pick Armenia in particular? I think Armenia picked UWC, to be honest. So our founders wanted to bring, they've got this vision of an Armenia that comes back from where it is and becomes the country of the potential that Armenia has. And one way to do that is to bring the talent, bring diversity, and actually challenge the status quo. And bring Armenians and show them a different kind of education, not just for the select few. So our campus is open. We want to bring the community. We have 500 students coming every week on campus, learning how to swim. We have Dilijani kids studying English, practicing English on our campus. And the whole idea is that we can become part of the fabric of Dilijan, of Tavush, of Armenia. So it's not just about the education of the students who come to us. It's about the impact we have in the city, in the region, in Armenia, so we can work together. And you have contacts with the locals, let's say the Tavush kids or around the area? So our students have a very significant program called CAS, Creativity, Action and Service. And while some activities are internal, many of them are external. So our students go out to the community. They work with Oran, they go to COAF, they perform music, they do drama outside, and it's about establishing those links. We work very closely with the Dilijan Community Center, we work very closely with other schools in the region, precisely to develop that. So, for example, today we're launching our arts exhibition, and it's not a school event. We're doing it in the museum in Dilijan and open to the community. Thank you very much, Mr. Gabriel Abad Fernandez. Thank you for coming and giving us this opportunity to visit Montreal also, and giving the opportunity to our viewers to know more about the UWC College in Dilijan, Armenia. So we wish you all the luck and success. Thank you very much. Մեզի հետ են այժմ երկու աշակերտներ, որոնք եւս, ուրեմն, աւարտած են Դիլիջանի UWC College-ը եւ հիմա Մոնթրեալի մէջ են, McGill կը շարունակեն իրենց ուսումը։ Լիբանանէն ունինք Հանինը եւ Մեքսիկոյէն ունինք Ջորջիան։ Hello. Hi. Hi. How did you hear about the college? I heard about Armenia when it was first coming out, and I got to go online, look at all the pictures while it was being built, and that was mostly how I heard about it. Yeah. How did you meet? I mean, we met on campus. She's my second year, basically. So she was in the year before, so they were the ones giving all the introductions about how it is to live in UWC Dilijan and everything. So it was like older sister kind of relationship. Was it challenging for you to attend a college where there's all sorts of nationalities and religion? I definitely think it helped us grow as people, and I think sometimes we did come across a culture clash or someone else had different opinions, but you had to learn how to go through that and meet people halfway and learn about other people's opinions and how you can find common ground. And how did it change your life, Georgia? I think it's an experience that made us face a lot of things, and it made us see the world in a different way. So I feel like it changed my life in the way I see everyday issues, the way I read the news even. Like, now I see faces instead of seeing countries. So it's like, I think everything about it changed after having that experience. So, yeah. So here in Montreal right now, you're attending McGill. What do you have to say about Canadian experience? McGill is, Montreal's really cold. I mean, it's a very beautiful place. I've loved getting to know the city, and McGill's a really interesting place to learn because you get exposed to big research projects, and it definitely feels like there's a lot of opportunity to learn about academia and grow in that way. So McGill has definitely been nice to be at. And having a UWC college diploma, did that help to get accepted at McGill easier? I think it did, because it's already, like, we're seen as different type of people because of the experience. It's not like we're superior or anything, but it's just such an important experience in defining your character that I feel like it does give you, like, a plus value kind of thing for applying to universities. So, yeah. Thank you very much, Hanin and Georgia. We wish you all the luck in Montreal. Thank you. Thank you. Մեզի հետ է այժմ Անի Մուրադյանը, որ յաճախած է Սինգապուրի UWC College-ը։ Բարև։ Ողջույն։ Շատ հաճելի է։ Նմանապէս, Անի, մենք շատ ուրախ ենք, որ հիմա դուն հոս Մոնթրեալ կը գտնուիս։ Ինչո՞ւ Մոնթրեալ եկած ես։ Ես ներկայումս սովորում եմ McGill-ի համալսարանում, արդէն երկրորդ տարիս է, ինչ էստեղ եմ։ Եւ ինչո՞ւ McGill-ը ընտրեցիր։ Իմ հնարավորությունից ու հետաքրքրություններից ելնելով, որովհետև հասկացա, որ McGill-ը շատ առումներով հենց կհամապատասխանի դրան, ու այնպես ստացվեց, որ իրոք դիմեցի եւ ընդունվեցի, եւ նաեւ ֆինանսավորում ստացա եւ McGill-ի կողմից, եւ նաեւ Դիլիջանի դպրոցի կողմից ֆինանսավորում, որ հնարավորություն ինձ տվեց այստեղ հայտնվել։ Եւ ի՞նչ ճիւղ կը հետեւիս հոս։ Ես հոգեբանության բաժանմունքում եմ, բայց ես մասնագիտանում եմ neuroscience-ի մեջ, որը թարգմանաբար ուսումնասիրում եմ ուղեղը, ու նպատակս հենց այդ ուղղության մեջ շարունակելն է։ Շատ դիւրին ճիւղ մը չէ։ Անի, ուրեմն ինչպէ՞ս եղաւ ընտրութիւնը, որ դուն որոշեցիր, ըսենք, Սինկափուրի UWC College-ը յաճախել եւ ծնողքիդ համար ինչպէ՞ս եղաւ, ըսենք, ինչպէ՞ս ընդունեցին, որ իրենց աղջիկը օտար երկիր պիտի երթայ։ Ես դիմեցի UWC, երբ որ 2014 թուականն էր, հենց այն ժամանակ, երբ որ UWC Դիլիջանն էր կառուցվում։ Ու երբ ես դիմեցի, ես հստակ չեմ դիմել Սինգապուրի UWC։ Դիմումը ընդհանուր է, իրենք են որոշում, ընտրող հանձնաժողովն է որոշում, թե կոնկրետ որ երկիր քեզ ուղարկել։ Այսինքն նույն հաջողությամբ ես կարող էի հենց Դիլիջանում շարունակել, ես, իմ հնարավորությունները շատ, it was flexible։ Ու ես մեծ հաճույքով հենց Դիլիջանում էի կսովորեի, բայց քանի որ Սինգապուրը ընտրվեց ինձ համար, ու ինձ այդ երկիրը հետաքրքիր էր, ծնողներս մեծ դժվարությամբ, բայց փորձեցին հասկանալ ու հաղթահարեցին իրենց վախերը։ Ու ինձ թվում է, հենց իմ Սինգապուրում անցկացրած երկու տարին ինձ համար էլի շատ կարեւոր էին ու իմ հետաքրքրություններին համապատասխանող բազմաթիվ հնարավորություններ կային հենց Սինգապուրում։ Ու ես շատ շնորհակալ եմ, որ հենց այդտեղը ընտրվեց ինձ համար։ Այսօրուայ մեր հարցազրոյցը կարելի պիտի չըլլար իրականացնել, եթէ մենք չունենայինք Աննա Աֆեյանի միջնորդութիւնը։ Բարեւ, Աննա։ Բարեւ, Թամար, ինչպէ՞ս ես։ Շատ լաւ եմ։ Աննա, մենք մտիկ ըրինք տնօրէնը, մտիկ ըրինք աշակերտներ, բայց կ'ուզէինք լսել նաեւ ձեր կարծիքը այս UWC College-ի մասին։ Թամար, այնքան ուրախ եմ, քանի մը տարի առաջ, երբ որ աս ծրագիրը սկսաւ, գաղափարն էր Ռուբենի եւ Վերոնիկային, sorry։ Այնքան ուրախ եմ, որ աս առիթը տրուեցաւ UWC-ին։ Քանի մը տարի առաջ, երբ որ ես Հայաստան կը գտնուէի եւ դպրոցի բացումին ներկայ եղայ, այս գաղափարը, որ Ռուբեն Վարդանեանը եւ Վերոնիկա Զոնաբենդը իր տիկինը ունեցան, որ Հայաստանի մէջ ասպէս հիանալի ծրագիր մը պատրաստեն, անշուշտ կը յուսաս, որ ասկան յաջողութիւն պիտի գտնայ, բայց երբ որ իսկապէս տեսնես աչքերովդ, որ ուր հասած է եւ որքան աւելի հեռու կրնայ հասնիլ, սիրտդ կ'ուրախանայ։ Իսկապէս շնորհակալ ենք այսպիսի անձերու, որ ունինք եւ մեզ, մեր հայութիւնը, մեր Հայաստանը կը բարելաւեն, կը բարգաւաճեն։ Շատ շնորհակալ ենք, Աննա։ Շնորհակալ եմ ձեզի։ Աստղերը փայլում են այս գիշեր, ժամերը դառնում են լաւ յուշեր։ Քո ցաւը ես տանեմ, սիրեմ ու պաշտպանեմ, երջանիկ քեզնով քեզ հետ լինեմ։ Օրերը կլոր-կլոր գնում, ասա ինձ, թե ինչ է մեզ մնում, թե սիրտը չպահեր, միայն սիրո պահեր, հավատա, մեզ բախտը չէր ժպտա։ Համով հոտով ես դու ու իմ սրտով ես դու, այնքան եմ սիրում, սիրում քեզ իմ քաղցր ու միակ։ Համով հոտով ես դու, սեր ու հավատով ես դու, թող պտտվի աշխարհս, ճանապարհս միշտ քեզ մոտ բերի։ Համով հոտով ես դու ու իմ սրտով ես դու, այնքան եմ սիրում, սիրում քեզ իմ քաղցր ու միակ։ Թէ մի օր լինես տխուր, մոլոր, դու յիշիր երեք բան կարեւոր. կողքիդ կայ լաւ ընկեր, մեծ ընտանիք ու սէր, առջեւում միայն բարի օրեր։ Հոգուս մէջ այսօր մի քեֆ է մեծ, փառք Աստծո, ինձ կեանքը քեզ տուեց։ Երջանկութիւն է սա ու բախտը հենց է սա, տունս ես, ուրախութիւնս ես։ Համով հոտով ես դու ու իմ սրտով ես դու, այնքան եմ սիրում, սիրում քեզ, իմ քաղցր ու միակ։ Համով հոտով ես դու, սէր ու հաւատով ես դու, թող պտտուի աշխարհս, ճանապարհս միշտ քեզ մօտ բերի։ Համով հոտով ես դու ու իմ սրտով ես դու, այնքան եմ սիրում, սիրում քեզ, իմ քաղցր ու միակ։ Համով հոտով ես կեանքս, կատարուել է երազանքս, ու ես տեսնում եմ, որ ժպտում է քո հոգին։ Համով հոտով ես դու ու իմ սրտով ես դու, այնքան եմ սիրում, սիրում քեզ, իմ քաղցր ու միակ։ Համով հոտով ես դու, սէր ու հաւատով ես դու, թող պտտուի աշխարհս, ճանապարհս միշտ քեզ մօտ բերի։ Համով հոտով ես դու ու իմ սրտով ես դու, այնքան եմ սիրում, սիրում քեզ, իմ քաղցր ու միակ։ Համով հոտով ես դու, սէր ու հաւատով ես դու, ու ես տեսնում եմ, որ ժպտում է քո հոգին։ Համով հոտով ես դու ու իմ սրտով ես դու, այնքան եմ սիրում, սիրում քեզ, իմ քաղցր ու միակ։ Համով հոտով ես կեանքս, կատարուել է երազանքս, թող պտտուի աշխարհս, ճանապարհս միշտ քեզ մօտ բերի, թող պտտուի աշխարհս ու քեզ մօտ բերի։ Շատ լաւն է։